competidor de cubos de Costa Rica, el cubo de Rubik. Empecé hace unos 2 años y medio porque un compañero lo llegó a armar a la clase y quise saber cómo armarlo, y desde entonces ha sido algo que practico todos los días. Es un deporte muy interesante, la verdad. Hay gente que no lo considera como deporte, pero en cualquier caso es un pasatiempo que de verdad te ayuda a muchos tipos de habilidades. Yo voy a intentar competir en el Mundial de este año en París y en las siguientes competiciones que se hagan en Costa Rica, e invito a la gente que siga compitiendo en estas competencias que hay tan lindas que se hacen a nivel de Costa Rica.